Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los saib nqa tsheb dua na. Lawv muab lub tsheb laum pob zeb no nqa lawm sab hauv no na. Ntsia seb os, ntsia seb lawv yuav nqa li cas na. Ub, xyov nqa puas laib los tsis laib li no. Niag xav fawm tsheb Khem ntawd ces nws hais tias tsis lav li, tsis tau li. No lub tsheb Lada no nws hnyav 15 tuj 400 tawm yom, 15 tuj thiab 400 tawm. Hnyav kawg li thiab, tab sis mas xyov nqa tau los tsis tau li, peb sawv daws saib seb li cas. Ntsia na, ntsia seb os. Yav tag los lawv nqa ub nqa no mas tej qho hnyav hnyav ces yeej lub tsheb nqa nqa ntawd yeej nqa tsis lob li na. Ib lub ces yeej ua nws ntxawm rau quav nris nrog lub tsheb na. Ces npaj no sim saib seb, txaus ntshai kawg lawm, ntsia na. Cov no pib ntag na, pib nqa zog na. Yog nws hais tias tsis tau li no, tab sis mas Suav tias tau tau, maj mam maj mam no ces nws mas hais lus tsis tshee xwb na, qhib qhov rooj tos xwb, ntsis xwb. Nqa lawm, nqa txog li no na. Tsam no ces pib nqa kiag li no ntag na. Ntsia os, ntsia seb os, lawv yuav ua cas na, lawv khi hlua tib si rau tod. Thaum twg yog tsheb tsis ncaj ces lawv yuav rub, lawv yuav rub hlua no na. Lawv yuav rub sab tod kom lub tsheb thiaj li nyob tig raws li seem no. Yam lub tsheb kiv li no ces tsam los tsoo tsheb tom no thiab no ces lawv rub li ntawd ntxiv thiab kom tsheb txhob tig tig. Yog lawm, nqa siab zus siab zus ntag lawm. Yog lawm, peb sim ntsia seb lawv yuav ua li cas lawm, txaus ntshai thiab os. Thaum tuaj ces lawv muaj kev tuaj yom, thaum tuaj ces lawv muaj kev tuaj ces thaum los ces lawv thaiv kev tag ne, lawv koj thaiv kev tag, lawv koj pab tus dej, lawv koj qhov rooj dej thaiv kev tag lawm ces tsis laib lawm na, los tsis laib ces cas pem yuav tau muab qhov no nqa lawm sab hauv. Thaum ntawd kuv thaij mas sab hauv mas dej nyab tag, dej phwj tag, tab sis ob hnub no tsis los nag ces tshav kub rau ces nws dej qhuav. Nej ntsia na, nws qhib qhov rooj li ntawd lawm, nws tias zoo li cas ces npaj tawm dhia xwb no na. Qhov ntawd hauv ces laub lug ua hauv xwb os, tob li tob ib theem pob hauv, tob li tob hauv xwb na. Yog tsis zoo ces ua nws rau quav nris ces tsis zoo yuav li ntag na. Ntsia na, nws ces yeej npaj qhib rooj tos na, hauv no tsaws lawm puag sab hauv no li lub tsheb, qhov tsheb nyob nyob hauv no na. Ces qhov no ces yog ib tug khem puag sab tod tsaws rau xwb, tsaws khib nyiab nchuav rau lub tsheb no xwb. Yuav tsam no ces yuav los saud los lawm hauv no no ntag na. Tob kawg thiab puag saud los na. Tsam no ces kuv nqis los rau sab hauv no ces los saib hauv no, los nyob sab hauv no tsom rau saud xwb na. Ntxim ntshai thiab os, lub tsheb nqa ntawd ces nws hais tias nqa tsis tau li, yog ib nyuag qaij ces laib 13 tuj 12 tuj xwb no ces yog nqa ntse ntse no ces laib kuj laib 20 30 tuj thiab. Tab sis yog qaij ces heev kawg 10 tawm tuj 11 12 tuj xwb no ces nws tsis lav li, tab sis Suav tias maj mam maj mam kom niaj yuav tau xwb no ces Suav ces tsuas hais Suav txoj hauj lwm hais tias kom tau no xwb na. Tsam no ces lawv rub hlua, lub tsheb kom tig ncaj seem, yog tsis rub ces nws tsis laib tig laib na yog. Ces lawv thiaj rub rau. Thaum ub mas tej no mas dej nyab tag li na, lub nyam ntuj los los nag, ob hnub i ntuj los los nag, tab sis ob hnub no ntuj tsis los nag ces dej rov qab qhuav tas. Thaum ntuj los nag ces tawm sab hauv ces tawm tsis lob li na, ces tsam no ces tsis los nag ces tawm hauv sab hauv qab thu hauv yom. Ntsia na, seb yuav zoo li cas lawm, txaus ntshai kawg thiab lawm. Lub tsheb nqa saud ces nws tsis lav ib nyuag qaij los li na, tso tib tib npoo li ntawd xwb, yog qaij los ces nws hnyav dhau ces nws yuav vias lub tsheb ces lub tsheb nqa nws yuav ntxeev los dua, ntxeev los no ces nws tsis lav qaij li na, ib nyuag qaij kom los tom ntej no los nws tsis lav li, nws tias li ntawd xwb. Qaij zog tom ntej no ces tsis laib 15 tuaj lawm no ces lub tsheb no hnyav 15 tuaj, 15 tas na yom ces nws thiaj tsis lav qaij li na. Ces nws thiaj li maj mam tso ti ti qhov ntawd, tshiav los tsis ua cas, zoo dua qhov nws an ta lais na yom, zoo dua qhov tsam ib ntsis nws ho nrov doov ntws los hauv no thiab no ces maj mam tso raws phab ntsa qhov ntawd los, yuav luag tshiav yuav luag tshiav los na. Yav thaum ub nqa thiab tab sis mas lawv xuas niag khem loj, niag khem daj daj loj loj nqa ces kuv twb thaij ib zaug thiab yom, ces tus ntawd nqa mas tus ntawd ho nqa laib yooj yim, ces lub tsheb no ces nws ho tsis tshua lav na. Yuav ti tiag tiag lauj. No ces pov phais los hais tias lub tsheb los txog lawm ces zoo siab na, tsis hais leej twg, zoo siab lawm. Tsam no mas hais tias tsis ua li cas lawm na yog sawv daws zoo siab na. Txog hauv no mas thiaj xam li lawv hais xwb, thaum los saud los ces xyov li no xwb. Zoo siab hov ntau na. Koj saib Suav zoo siab, Suav au phun ngas no ces Suav thaij duab kiag thaum los txog na. Thaum los txog no ces thaij na. Hnub no ces kuv coj nej los ncig saib li no xwb na. Sawv daws nyob zoo txhua leej txhua tus, mam sib ntsib dua nawb.